Ағбан пилтірі аймаандағы Чарковтар аалында хысхыда суғдаң сидіксіністер пол парчалар. Сағам туста пу аалда прай 25 колонка тоғынча. Мында 1980 чылларда чугун трубалар салылғаннар. Амды олар уғаа иргілер. Оларны толдыразынаң алыстырарға кирек. Че аал чӧбінің аны тӱзетчең ахчазы чоғыл. Аның сылтаанда хысхыда аймах сайлар пол парадыр. Пӱӱл дее оларны хыйызарға киліспеді. Калининнің орамазында труба чарыл парған. Орамаларда чылнаң сай колонкалар тооп парчалар, пірееде соохха клапан чарыл парча, аны алыстырарға килісче. Пӱӱл андағ киректер соон сӱрістіре Лениннің, Октябрьнің 60 чылы паза Калининнің орамаларында полғаннар. Орындағы чурт хони тооп парған колонкаларны аймах оңдайларҷа хайылдырып, суғ сығарарға кӱстенче. Сай салтары тӱзеділгенҷе, орындағы чуртағҷыларға аар урунча. Алчалар мыны, улицаны саңай ла мында пу суғдаң, этот, пу суға пирчелер. Тігі тураларның прай пирчелер. Талып парча, анда тігде пір ещё колонка пар, ол тоже талып парған, ам кізілер пеер килҷеңнер суға, ам тігі кичее, да, кичее ле тігі кӱн пу колонка талып парған. Ам кізілер хайдар, тігзер чӧрчелер, ам центрзер чӧрчелер суға. Чарковтар аалында 2012 чылда трубаларны наҷылир проект тимнелген полған. Че анзы ол пу сылтағларнаң чуртасха кирілбин парған. Амды пӱӱл федеральный программа хоостыра пу сидіксініс тӱзеділ парар тіп ізендіргеннер устағ-пастағлар. Хысхыда сығысчатхан сидік сурығ пӧгіл парарын прайзы улуғ ізеністең сахтапча. Колонкада постоянно мындағ проблема. Хысхы полза, прай ниме, водопровод прай иргі нооза мында. Совет тузында иткеннер аны. Ол иргі. Пірее соохтар полза, ол колонка то мында учухча, то анда талып парча. Анда кірҷең суғ ахча, мында суғ ахча. Прай, а кізілер аны итіп ле маңнанминчалар. Чарковтар аалында 2009 чылдаң сығара хысхы туста 16 сай пол парған. Сағам даа хысхы тус тоозыл таа парир. Пазағы чылларда арса пу кирек пӧгіл парар.